Sida, mut a nniñ bé le a kon bé. Jon ingéda kon u mbes mut, nyuu yéé i nyéñ i jôs i kon i. Ngim gwom i yé ikédé nyuu mut le nson wap u yé le i jôs makon nwaa bee bi nlo i hôla le mut a mbôôp. Ingéda nyuu mut i nla habé jôs makon, nyen ngim makon i bôt ba nla tibil i nla nol mut inyuule sida i njôp nye i nyuu. Hanyen bahal, kon masai, koglo, kôhôl kôhôl i ke ni bisu, bi nok habé matibla inyuule i gwom bi hôlga nyuu mut i jôs makon, sida i ntuga gwo le bi sal nson wap. Jon mut a hoo ke le ba béñge nye matjél méé. Ndi inyu i semba le sida i jôp bañ mut i nyuu, a ba haba ndamb malal ingéda a mpôôna nañ ni mudaa. Yom u nlama yi yo ini le, ndamb malal bôlôm i yé, yak ndamb malal i bôdaa i yé. Ndi ba ngwélél ndigi ndamb malal yada. Ibale bo ndi ba nlama ôm we ndondok, u neebe ndigi i ndondok i mpémél i kobra. Ibale bo ndi ba nsehel we, to ibale bo ndi ba nlama gwélél lam to hikéñ i ño woñ, i gwom bini bi nlama bé bana matjél ma mut numpe, le ba bak ba gwélél gwo i ño i mut numpe to i nyuu mut numpe. Ndi téntén mut a nlama ndigi pam ni mut wada, mudaa to munlôm. Inyu i yi too sida i njôp we i nyuu, u nlama ke le ba yoñ we matjél inyule mon ma nyis we i jam li. Mbôñ mahee i nlôl bé ni sida. I yé kon u libaa ngéda mut a nje mbôñ mahee ndindi. Ingéda u nhoo ke mabéñgba, hanyen ba nla hoo léba i yom i ntiinga we. Ha ki nyen i bee ba ntiina we bi nla hoo jôs i kon u nkon. Jon u nok le, bemga bemga a ntek bé yila mbom i tjo. U nogok ki le, a légél u jek, a hol u je kuu njañ. Niñ i mut i nkoñ isi i nkiha ni makon.